Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú entekal óiyanor fore Allar nobir zagar maze kuza hísabe raza óiye de nam Abu Bokkor. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu duniyaittú furai zonor fore Abu Bokkoror zagar maze musolmanor president óiye de, musolmanor raza óiye de nam óilde Umar. Nam óilde Umar. Umar raza ónor fore Nil doijja buli hoiyóre ziba doriyai Nil hoi asé, bahare Nil. Nil doriyar maze fottí bosór fúzi naile faní fua zaibo. Abiyata cúndorja maiyafua uggúa baleg óiye de héndilla. Doriyar fúañr maze zali dile doriyattú faní uçe, ar noile no uçe. Eno bái. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur kélafotor zomanat, baccair zomanat, Misiror maze Umar ottu governor óiye de, amir óiye de, Amr ibnul As rodiyallahu taala anhu, fúzinor mousom aiyonor fore, fottí bosór ttu zettót maze doriyar faní furai giyé goi, maiyafua dhali dibar thaim aiccé, manúic ókkol beggúne zai amirore hoó de, Amr ibnul As, eilla fottí bosór añárar doriyar maze faní furai zagói. Maiyafua uggúa baleg óiye de milla, abiyata dhali dile doriyattú faní uçe, ar noile no uçe. Amr ibnul As hoó de, maiyafua ken hotá? Doriya hoó de bái Allar mohluk, maiyafua hoó de bái Allar mohluk, mohluke mohlukore nofá nuksan gorí no fare. Fare né? Fare de hone? Dólla goijjé bái. Fare de hone? Allaye. Hoó de añára buzí no farir, añára ekká razare ekká sini di. Raza honnúa? No mato bái. Raza honnúa? Umar. Umarore sini diye, Umare sini diyar lekké juwabor maze. Razaye sini faiyóre sini hoó lekké bái. Ekkán doriyare re, ar ekkán Misiror amirore re. Buzí faijjó né bái? Doriyare re kettú dila, ó doriyaye Nil. Min Abdillahi Umar ibnul Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Khattabor fua Umaror torfóttu. Ze Umar hoó de uggwá Allar banda. Ila bahare Nil. Nil doriyare re. Nil doriyare hoó de Umare. Wa in kunta tajri bi amrillah. Ó Nil doriyar faní, tottú ze faní gín uçír, Allar order uçír de faní óile, añí Umare Allar wasita loi tottú magir de, tui doriyattú faní uçát tak. Tui doriyattú ki uçát tak? Faní uçát tak. Ó doriyaye Nil, tottú ze faní gín uçír zodi Allar order no uçé, tor mon zokka tottú mon uçír de, añí no uçá de no dóile, tor illa doriyar añí Umarottú honó dorhar nái, honó dorhar nái. Tor illa doriya no laibo, tottú no uçír, no uçboi. Añár bái o dustó, ar aiyó bái, doriyattú ze faní gín uçér, iín ki Allar order uçé, náki doriyattú sobob liya ene mon zokka uçér de? Allar order uçér de na bái? Sini an doriyar fúañr maze dibálla, Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anhu amirore hoó de, amir Amr ibn As. Doriyare ze sini an di, sini an ze dito zaibo, honnán diba, yián tu fottí bosór maiyafua dhali dito, yián tu sini an diba, diyóre fissá firi no saiba, toratori uçí aile beboi. Ótote razar order mutabek, manúic uggwá yián tu maiyafua dhali dito, yián tu sini an diyóre bismillah gorí, wafes gorí uçí aile dóre, doriyattú bolki bolki faní uçá cúru goijjé, alhamdulillah. Te añár bái o dustó, Hozrot Umarore, Hozrot Umaror sinire doriyaye dhoraiyé né no dhora? No mate. Dhoraiyé né? Dhoraiyé. Umare hare dhoraiyé? Umare Allare dhoraiyé. Umarore hone dhoraiyé? Umare ken dhoraiyé tola? Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anhu, añár bái o dustó, Allar aze mori akbar de, ó bari nai. Añí Umorore Allah, tui duniyar maze foida no goittí, bout bála accíl. Ó Allah, tui maar feçot ziyót diyós, maar feçot no diyóre. Ó Allah, tui zodi more murar gas banati, ki banati? Murar gas banati, ze gasore añára hoói tiri, gorom maze totta bana bebohar gori felaitó, murare dam doi. Hone hoódde? Umore. Ó Allah, gas no banani, no banani, maar feçot dili. Maar feçottú duniyar feçot zaibar somot fet fata diyo, mori zaitam boi, mori zaitam boi. Há? Amar to yá no moille, no moille ami. Maar feçottú mori ere 2-4-5 bosór baade guruf 15 bati murar bútore goru zoraito geilam de ere. Há? Ó Allah, zodi more, mui Umorore bage dóri há felaito, mamela fura geito goi. Ki hoiye? کاشکه مادر نزاد مر مورا، یا که باشی بخورد در زرا. Ó bari ilahi, gura gase maar feçottú mori geiso, mori zaitam boi, mori zaitam boi. Gura hale murar maze goru zoraito geilam de, uñth zoraito geilam de, sóol zoraito geilam de, bage dóri há felaito, mamela fura geito goi. Ó Allah, yá no mori baade, dhoóñr ói maze bare goilam, gór giristi gorí. Ó Allah, tore mottú beci dor lager, tui hoiyós de Kuran Córifot, إن ربك لبالمرصاد، إن بطش ربك لشديد. Ó Allah, tor dóra beci dóra buli hoór. Ó Allah, tui amare jahannamot dibi hoór, insán ore. Ó Allah, mottú tore beci dor lager, tor dórattú keéngori bazi ói. Ó Allah, añí Umorottú onore beci dor lager, beci dor lager. E boi, Hozrot Umore Allare ekka ekka dhorai di beci dhorai boi. Hozrot Umore Allare dhorai diya Allah. Doriyaye hare dhoraiye? Doriyaye hare dhoraiye? Umorore dhoraiye. Arebe Rumiye bas afrin gorer, هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از وی جن انس هر چه دید. Ze Allar bandar dilor bútore Allar tokwa, Allar dor dilor maze zonibo. Buzí faijjó né? Ze maiyafuwa morotfuwar dilor bútore Allar dor zonibo. Allah, manúic ibare duniyar insán jinnat, goru sóol háiwanat nabatat jamadat, duniyar maze zedún ziz asé, beggúne manúic ibare dhoraibo, ibare dhoraibo. Zeilla Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu Allare dhorai diya Allah, doriya ibare dhorai no bái? No dhorai? Tarikor kitab hodún asé de. Nokre Sulaimani, Nahjul Halaek, Mujarrabat Ahmadi, e ó hoi, ana bái. Ze kitab ól asé, ze lekí de asé de, honó uggwá manúic ratiya, se deké de hodi uggwá hodi ki, ehteram ói zaibo de hodi manúic asé. Modina wala bái ehteram tehteram hodi. Ane, baade manjin mosjide, in neri liyo, tumi gusól gusól kissú no gore. Masala no gore duwa. Eilla hodi manúic decót asé. Eilla to tojroba, añára to buzar lage de. Maiyafuaintor háizor lowor dóil, itar longir maze engori sala baijje man bazi loiya mori neeliyóre. Iti yo dode, ere agagura dekó, babar házar dure. Fojje man dode jure in juro. Hodi mure raikka, hodi ki deki ore neeli nila. Tin dure bole niki, hodi mille dabo hodi gula. Dehóno no zano de bari. Ze maincé ratiya, maiyafuainde morotfuain huwa buli ki, morotfuainde maiyafuain huwa buli ki. Ze dehó de cóitanor woswase táki no fari, ehteram ói zagói. Manúic ibálla, tarikor kitabor maze leké de, manúic ibáye ratiya neribar cómot uzu banai cúndor gori dui rakát nomaz foriyóre, ana, abar bana uzu banai neribar cómot, cáhadotor on ibá loi eriya, bujjolor dahor jenator on ibá loi, bismillah gori zodi Hozrot Umar gori sinar maze leki dile, ole dak dile, manúic ibá bole cóitanor woswasattú basi tákibo. Hozrot Umaror namore cóitane dhora de, cóitane dhora de. Hone dhora de bái? Hare dhora de? Hozrot Umarore cóitane dhora de. Ama bái, mor bái, Hozrot Umar, Umare hare dhoraiye? Allare dhoraiye. Nuzullah bái. Hozorot Umore Allare dhoraiye. Hó, e Umorore hone dhorar? Cóitane dhorar. Dekó no bái? Ó Raimmabilor musolman ól, añí ekzone beggúne miliyóre Allah ekzonore dhorai faijjí de óile. Hare dhorai faijjí de bái? Raimmabilor uttor dahottú, dokkín dahottú, foccím dahottú, pub dahottú ze guda ókkol asé, e gudar faníye añáre dhoraibo, gudar mase añáre dhoraibo. Uottú de amattú zedún insán ól asé, goru ól asé, Allar banaiya bonda bondi ól asé, zunore Allah Rabbul Alamine ehón añí de onolla buli ore ducmon hísabe lagai diye. Allah Rabbul Alamin, Forwardigare Alome, añí de onore zodi Allare dhorai dile, Allah Rabbul Alamine manúic beggúnore añáre dhoraban banai dibo, Allah taala banai di faribo. Faribo né, faribo né? Abar faribo né? Óya. Óya. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bacá ónor fore mulke Rum buli hoó ziyán dec asé, ehón Rum buli no sinibo, Itali nenge. Ziyánore ehónor meri bumor maze Itali nenge buli hoó. Yiánore agor bacár maze mulke Rum hoitó. Ana bái, Modinar fewanda maze oinno dec ókkol zin accíl, Kaisar Kisra bacá ókkol, mulke Rumor raza. Ana bái, ítara beggúne biyadona gorédde. Musolmanor zettór maze raza Umar ói giyé goi, añára duniyar maze ar kiyó nai. Añára duniyat ar ki nai? Ar ki nai? Kiyó nai? Ei যে ভাইয়া, duniyar maze añára kiyó nai. Óile Hozorot Umar or maze musolman ói zai goi. Andure, añárattú Hozorot Umar or muúntu zaiyóre 10 tola holla gora diya foribo. Umare dórai diya laibo añárare. Ke keén goittám tóile? Musolman óile ekzon haraiyó háito mone no hoór. En ódde ki gora foré, beggúne biyadona gorédde, de engori gari engori Umarore duniyattú furai felai. Hozorot Umarore ki gori felai bóle? Furai felai bóle cesta gore. Cunance mulke Rumor razaye ibar decor maze ze bahadur asé, Follan buli hoi, itare dhake, "Ó Folana, tui añár decor maze beci bahadur Follan. Tui zodi musolmanor raza Umarore duniyattú furai faro de óile, tui zin magos zin diyum." Ite zin magos zin dibo ede wada yiánore fakka gori, 10 hísa gori mozbut gori darai. Mulke Rumottú Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure háribolla Modina aiccí giya. Hare háribolla aiyé de bái? Ói no, musolman no, hare háribolla aiyé de? Hozorot Umarore háribolla aiyé. Aijja aijja dare Modina goillé ai. Modina aiyóre ikká sikká tuwai sáte Umarore no deké. Hare no deké? Umarore no deké. Zettór maze Umarore tuwai sáte no deké, Modinar sahaba keramor ottú ite bail diyóre fusár lodde. Añí uggwá duror nuwa musolman de manúic. Añí kini gori, añárar razar loi dol óito mone hoór, mulakat goitto mone hoór. Añí razar loi saiyum na. Sahaba keram ókkole biyar mazé to abar di, tui nuwa musolman óile, ehón Hozorot Umarore añára razare lon no faibi, lon no faibi. Óile kiyá lotte no faibi? Añára raza ziba ziba, dinor maze ekka gori gúm zai, ya gúm giye. Óile ekka gúm zai to? Óile añára raza ziba ziba, raite ekka gúm no za. Óile keén gore de ratiya? Sukuti rati niki tuáñra raza? Sahaba keram ókkole hoódde no. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ibá raza asé, añára musolmanor raza. Ibá raite ekka gúm no za, kiyólla hoó karone? Awaliye Modina, Modina baácca de. Gorib gurba musolman ókkole, gari duri maiyafuain ókkole, honnor maze hone hone hoilla hoilla duk far, gorib gurbar hóbor loibolla. Ar raza ziba ziba raite raite fara fara bakka bakka zai, raite gúm no za. Har hóbor loi bái? Namati. Goribor hóbor loi de, hone? Razaye, razaye har hóbor loi de? Goribor hóbor loi de. Yar decor raza zurda? Namati. Ki gore de? Sayyidul qawmi khadimuhum. Musolmanor raza ziba ziba, musolmanor hédmot goróiya. Musolmanor ki goróiya de? Iyaka, sayyidul qawmi aqiluhum. Koumor sordar ziba ziba, koumore mari hoiya. Koumore ki hoiya de? Mari hoiya. Hozorot Umar mari hoiya no accíl. Zedin zedin arzu edin, zedin tar gulam boni giyé goi. Bar saidor maze hon hon gori gurba musolmanore durbar. Rati aharor maze uzu gori tara uzu gori no fare. Hon góror maze ar uwai bator sori duri no fare. Ar hon góror maze sori duri faille saron duri no fare. Hon góror maze oin zole no zole. Umar rodiyallahu taala anhu raite ek gór bara bara dekó guri guri. Gorib gurubar hóbor lo, gorib gurubar hóbor lo. Ó musolmanor lidar ól, musolmanor sordar ól, musolmanor ana baya bulti ól. Goribor Allah nosib beci dam asé, goribore no mariyo, goribore no zolaiyó. No zolai? No zolaiyó. Kiyá? Daktor Iqbal hoiyé, نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، جاگے ہوتے ہیں مساجد میں سوارا تو غریب۔ Ene, daktor Iqbal or maze, duniyar maze Allar nam loile gorib lage. Mosjidor maze nomaz forile gorib lage. Gorom ale Epril Me macor maze ruza táka foille hone táke de? No mate, hone táke de? Tuáñr maze ruza táke ne? No táke, no táke hone hor? Aijja ne iftari ek boton, dóñr sai dobol gori, daro gori loi, mosjidor maze belai beli zai, ola de beci Allah, iye ruza no táke. Ana, abar na, no, tini re duniyar maze solor de sual goron. Ar gorib dukhe musolman ruza rakí, mosjidot zai nomaz fori. Allar nam loi solor de gorib ore. Allah Rabbul Alamine Aisha radiyallahu taala anhare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e formar de, "Ó Aisha, ahibbil masakina wa qarribihim." Ó Aisha, gorib lottáre mohabbot goribi, gorib lottáre hañsé rakíbi. Hone hoó de? Ó bái, hone hoó de? Allar nobi formar de, "Ó Aisha, goribore mohabbot goribi, goribore tora hañsé rakíbi. Ó Aisha, goribore zodi hañsé rakós, fa innallaha yuqarribuki yawmal qiyamah." Aijja rene kiyamotor maçot gele, ó Aisha, tore Allar hañsé rakíbo, alhamdulillah. Goribore hañsé rakíbo bole, kiyamotor maçot maze hañsé rakíbo bole, no mate, hañsé rakíbo bole. Allar nobi formar de, "Ó Aisha, la turidil masakin." Ó Aisha, tor dorbaror maze hono gorib gurba maitto aicce de óile firai no dis. Ki no dis? Yare firai dile naki? Firai dile naki bái? Firai dibar fore zodi galali gori. No mate, galali gore na? Ite to na, eto duar baade. Fottí din bar añára dekí diya, lati mari dekí ene dori. No gele anti. Aijja no gele yot, tuáñr bein no gele yot, dini adot tara gori, e dance gori, ma tara ya. Dór maze nati uti gora de, diya adot diye de, are gorib banai fele no bazi. Abar sodka dile gorib ode naki mal bare de? De? Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah formar de, banda, añí Allattú súdore mikai félai diyum. Kiyóre mikai félai diyum? Allattú mane súdore mikai diyum na, sodkare barai diyum. Yara súdore barai de ki sodkare barai de? De, de. Sillai aijje manúic, zaibor maze gari rakí, baba aiyó haji dawaiye, fua aiyó uggwá sumot fore, isor wa examot fore, maijje wa BSc degree loiye. BSc degree wala fuar baf, sumot maze fonná fore fuar baf, hezanot fonná fore abel sabor baf, maze maze tini nai ar dilam, porikká hone wala mondul, fugor saidor maze zai, bazaror maze zai, o musolmanor tu cúdu tiya ani gudalo de. Loi no loi? No mate. Loi na? Loi de cúdu tiya. Ó banda, Allah formar de, tui súdore barai, súdore mikai félai diyum, sodkare barai diyum. Yara sodka barai de, súd barai de bái. Súdor ham no gore de manúic, añárar decot asé bondú, asé de? De? Accá, aiyó bái. Cúdor guná ki guná, ín to añára bekkúne zano, yían noó né, aññí hotá hoói. Ki, ki? Honnán buzá de hoó. Hoóite de bái. Allah formade, ó bái, ere beci ulama ekram ól foriya gonel asé, onnar elómor taalluk asé de manúic ól asó, aññí hoói bái. Ki? Nomaz no foille Allar loi mukabela goríbolla toiyar ó, e hoiyé né Allah Kuran Córifot? Hono tin din age de fúinno né? Baba, e hoiyé de, musolman loi musolman loi forók gorí di nomaz. Ze hottór nomaz kaza gorí age uba dui din age hoiyé de, Allar loi mukabela gorí hoiyé né? Ore hoiyé né? Ruza no raikíle Allar loi mukabela gorí hoiyé né? Hój no goríle Allar loi mukabela gorí hoiyé né? No hoó. Kintu Allah Kuran Córif or maze cúdor babote ki hoiyé hoói faro na? فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Ó banda, cúdor mamela zodi tui bon gorí no faros óile, Allah de Allar Rosul óile lorai goríbolla toiyar ó. Allah de Allar Rosul ki goríbolla toiyar ó? Allah de Allar Rosul lorai gorí honikka faribo? No faro óile to tui cúdor mamela bon goríbolla foribo. Cúdor mamela gorór óile tui Allar loi lorai goríbolla toiyar óiye de. Har hái, har hái, ze ailok boillo, yar sinta gor de, نمک خوردی نمکدار سے سستی، طریق بے وفائی را کشادی. Nun háire nun zaniba nuksan óibo. Allah raiyóre Allah loi lorai goríbolla toiyar noó, cúdor mitai fela. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Sodakare Allah ttu baraito mon. Gorib guribare fírai niddo. Gorib guribare fírai niddo. Obabi fírai nidi kemne te mote raat bor kissú nai. Dara bori giyói, háito baf dóno, salo dóno. Tui ki de hor? Ar bacca murgi ai diri baf. Ana, abar na tui bacca murgi hor dóile, Allar nobi Aicare ki hoór, hoór fare né, ó Aica, لا ترد المساكين ولو بشق تمرة. Ekkán házur falda di óilo. Ki falda de? Házur danar falda. Modina Córifor házuror beci bekimot. Huzur sala hoór beci óiye. Aijja házur, Modinar házur beci sufari, onek kimoti ciz, beci moza ciz. Kintu Saudi Arobor maze házuror dam nai, házur danar faldar dam nai. Zeilla añárar decor maze 4000 faldar dam asé na? 4000 no bana? Ere no bana Allah. Dan dan bani bana bani kut kut untale mollo. Un meiru duniya 4000 no bana naki? Iya no bana di, zamai o sai to gilde duk pai dile bana de. Age añára beci aiyí zai na de, age añára mollo tida. Na bái, duk pai dile bana de. Abar na duk pai dile dam nai, 4000 dam nai. Mokka Corifor maze, Modina Corifor maze, ar bái, házur tal urbo, házur faldar dam nai. Allah nobir maze Aica, házur falda di óileyo, goribore fírai no dis. Homar tuñí ebbe no boille ekkán házur falda ói dis. Abar goribor dam asé naki nai? Goribore ador goitte óibo naki? Tobur kunilla ki óiye? Amate. Abar goribore zobor kundi. Saiyo, mole ókkol to sai duniya. Mole ókkol zodi e dan dan zai bade, 2010 modorosa ni, Remembrance maze sakkai de. Añára dor thai bai dunai ul jona. Hon no. Ehón kintu boice to mone hocche uwa ne aji. Boice uwa to saba gore, hon nai je, hon hoiye de, o baba hoiye de. La ilaha illallah. Hon hoiye, o baba hoiye de. To baba gore, are re, angu guru guru de ki. Abar nam bole jabare nai bole hoiye abdor. E thík ke bolo zabar ki? Hozur ese, hozur ese, dino so mata bolo didi. Hozur diyo, 5 minit dibo ye. 5 minit dile, finish, hata mari bolo dan. Hai, mor bái dosto, ar mouzu iyan no, Allah añára beggúnore sakkar uzu hiyal raibolla, gorib guribare dei faribálla, Allah Rabbul Alamin beggúnore toufik ata formouk. Amin. Ere mor bái dosto, waz tore eto dur giya hobe, tore gina hobe. Ar laga diba diba rajjo gun hoba. Gorib guribar ki loi? Ei zagar eto gun hoba de, dinor maze gun giye. Uti buzar lodde, sonte. Tor naige bade ei dokkin bili. Ite be haitto haitto ite orde iya hore gun giye. Sáhaba keram ókkole hoódde, añárar raza ziba zibattú bed bisana nai, bilding nai. Raza ór zonno bilding táka foribó na? Abai, raza óile bilding táka foribó na? No mate. Duniya ehón óile táka foribó? Age to sáhaba keram ókkol bilding accíl. Ekká sab mein khade ho gaye imam ghayat, na koi banda rahbar, na koi banda nawaz. Allar dorbaror maze gele raza dorbar foron nai. Foron nai. Sáhaba keram ókkol raza raza bilding nai. To hoçé gúm giyé? Hoçé gúm giyé, lama icce gúna zugor óile dekílam añí ekzon ódde. Ita aste aste gúna yián onuzar. Gúnar maze zai baade deké de, musolmanor raza Umar rodiyallahu taala anhu ek gatala gúm giyé, cáraiyó nai, hombolo nai, meçire cára banai, gasor gase dile to ikká lotki bojje de unore ki banai, sani banai, eddur maze meçir maze gúm giyé, balus diye de gasor siñor. Balus diye de, balus diye de. Gasor siñorore balus banai. Meçir maze uddá uddá gúm giyé. Santiriyo nai, farayo nai. Piyo nai, baismino nai. Eddur maze sonno haliga gatala gúm giyé, gatala gúm giyé. Háitto giyé de moka, beci bála bái na, hom bála bái? Beci bála bái na, moka no bái? Ite aste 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 Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu gordanar yián zai, dor yián darai anni, yián nelaiyóre kúm maitto sáf di taimot, ze gatala Umar rodiyallahu taala anhu gúm giyé, gat ibar ora uttú bak uggwá aiyóre, ze háitto giyé tare bilki maijje de, ekku bilki marar maze, atottún dor dóri giyé goi, bagor bilki dara itattú keskesani aái giyé goi de, ze keskesani dara Hozrot Umar gúmottú tar baiye, alhamdulillah. Hozrot Umar gúmottú tar baiye. Tar baiye de deké de, tik tik tik, tar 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 ki gore? Habe. Doyok tan ki hoitto za? Beto za Hozrot Umar hoór, tui horiya manúic hoó de, enguri habor kella, itar miza ói no fare. Allah Rabbul Alamin, yai mati de, onora mato de, in ki añára bole mati de naki Allah mata de? Abar nahi, galiyan tui Allah hok hotá nerai to miza dili faribo na? Faribo na? Ita hok hotá hoó de. Abar yai, mulkor Umar hoó na, bahadur hoó de, añáre ni, añí onora aitto óiyi de, moka dita mikká bái, ebe gatala one zaga gúm giyé de taimot, añí dorkar dare nize nelai, onora gúm maitto sai de taimot, eda uttú bak uggwá aicce aiyóre, ar e bilki maijje de, e bilki dara ar atottú dore dori giyói, ar tuke keskesani aái giyé de, ekku keskesani dara onottú gúm tutan óiye de. Bazi onor dormo de, ike ódde one ódde onor dormo óiye, beci boro óibo. One kena gori more denar dam do, añí onor gori manani gori, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hozrot Umar ator maze ite ducmon musolman ói giyói, ki ói giyói? Háitto accíl hare? Hare? Umar ore háitto accíl, Umar ore tuáñra ki ói giyói? Abanda, Umore Allaré dhorai de tolla. Umorore Allah Rabbul Alamine ducmonottú basai de no ne. Basai na ki no basai? Ó basai na? Basai de. Allah bole basai fare na? Fare na? Are ke tarasat az hok taqwa guzid, tarasat az wai jinna insan tadid. Ze Allar banda dilor maze Allar dhor baraibo, tamam duniyar insan asé, jin asé, beggúne ibare dhoraibo, ibaye ibar izzot goribo. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah izzot dibo né, ki dibo né? Abar izzot dibo né? Kintu sahaba accíl de. Hozrot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi. Umar bin Abdul Aziz buli ói Makka Corifor raza ókkolor bútore, Arobor raza ókkolor bútore uggwá sahaba no óiye be. Ene uggwá añárar pablik manúic, uggwá raza óiye. Ki óiye? Abdul Azizor fua Umar. Ibá Hozrot Umar ibá no. Sahaba Umar, apni ehón bole diba no. Ibá raza ókkolor uore. Ó bái, Beci deri hókumot no gore. Tura gorí sobo hókumot zodi diya no. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi zetodin Arabor maze hókumot goijje etodin musolmanor beggún bole ujja dore gúm niye, kebar bana no gore. Sóolore bage fúri goijje. Sóolore bage fúri goijje, kurare ciyale fúri goijje, undurore bilaiye fúri goijje. Háiye de no? Ki goijje de? Fúri goijje de. Ar bái, Hozrot Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi añí zedún fari zura diyo. Ibar azanor sáñte sáñte ibar decor maze zedún sóol asé, e sóolore sóole dekiye bage, kura zona zunore sóole dekiye ciyale, undur zona zunore sóole dekiye bilaiye, enke mamala, enke mamala. Manúic beggúne razare zagói beggúne illa mamala tar decor maze deki. Sóolore kene bage fúri gorí bóle, manúic beggúne guzar. Hozrot Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi musolmanor raza. Iba de itare juwab diyé, ó decibasi ól, tuáñra edde añí, añár decor maze zedún manúic asé beggúne Allare zodi dórat dóile, ujja dóre gúm zai fariba. Sóolore bage sóol goribo, duniyar maze honikare dóra no goribo. Hare dóro? Allare dóro. Allar nobi hádis córif or maze, "Ittaqillaha haisuma kunta." Zere zari za Allare dórais. Zere zari za hare dórais? Allare dórabi. Tui zodi Allare dóros, tor sóolore bage sóol goribo. Tor gorure goiyare sóol goribo. Tor ruzar masore kiyáre sóol goribo? Yar masu kiyáre bole? Kiyáre háni bole? Na háni bole? Awas na? Ar kintu kiyáre gat gori funiya udi nida gori. Abanda, tor ruzar mas dai bole, tor ruzar mas asmanottú gorom háwa gori gori bole, tor ruzar masore kiyáre yad raikbo bole no dórai. Tui zodi añáre dórabi, tor ruzar masore Allaye ki sólibo? Sólibo na? Namaz adá bái. Zella Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi Allare dóraiyé, ibar decor sóolore hone sóille? Bage sóille, sóille no sóille bái? Sóille. Eddin bole murar bútore, gangor bútore manúic uggwá asé. Manúic ibá murar bútore keti bari gorí sole de manúic, decor maze no aiyé, hoi no fare, yá onor tar telefon nai, mobail nai, beggúnar bútore boi táke, mas cómot bade atikka aiyé de decot. Ede bole ibá murar bútore din deké de, sóolore bole bage dóijje, sóolore dóijje, bage dóijje, eddúr maze murar bútore manúic ibá de. Añárar decor maze musolmanor raza zibá Umar bin Abdul Aziz accíl, Abdul Aziz ibá duniyattú mori giyé goi, etolla sóolore bage dóijje de. Asóle eén hotá ói no fare. Añí decílam, decót goi, duri duri decor maze aiyé de. Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anhu duniyattú mori giyé goi, inna lillahi. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi duniyattú mori giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allare dóri duniyattú mori giyé de, bage ki ói giyé de? Sóol ói giyé de. Ano bái, Allare dóro, ittaqillah haisuma kunta. Zere zari za Allare dórabi, Allare dórabi. Allare zodi dóro tui re banda, tore duniyaye dóraibo, tore duniyaye dóraibo. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi, Allare ekka ekka dóre beci dóraibo bái. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi hókumot gorí baade ze biyaramottu andúri mori zaibo ya, e biyaramor maze, e gorom maze nerat asé, abar razattú biyaram óiye, deki bái ókkole saitó no zaibo, no mato. Saitó no zaibo. Aró raza zodi biyaram ói gele beci saitó no zan na. Aró raza diba raza no. Bazare sóol sóol gora dibe raza no diba. Ei zane, ella razattú osuk ói gele beci saitó no zan na bái. Saitó giyé de re, manúic ókkol beci gono gono saitó zar, saitó zar, saitó zar. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi bibi Fatema, ibar bou nam Fatema. Ibar bou nam ki nam de? Fatema re. Ana bái, báiye hoór de, Umar bin Abdul Azizor óu biye. Nauzubillah. Boinore báiye hoór de, ó boin Fatema, Musolmanor raza Umar ibne Abdul Aziz rahmatullahi alaihir gaar maze ze bazu asé, e bazu ibár maze beci tat óiye, decór gom gom manúic ókkole, dhoóñr dhoóñr manúic ókkole, oinno decór raza ókkole ibáre saito óiye, gaar dile bazu ibáttu gama bas uçér, beci tat óiye, ekkene gorí ibá duji, gattú gúri gorí ibá ki di? No mato bái? Añára no buzó na hotá. Iín añí hotá añí mato, incállah, ki hoitó fari. Añára yai buzi faro de hoine. Añára bái, ibá ekka duji. Bóli bóli ki óiba? Arek thaimor maze aisá de bazu ibá gat. Bazu? Bóinore bazu duji de hoile dune hote sátala bazu ibá gat deki. Bóinore, bóinolla báiyottú guccá ekka ekka gorí beci aibo. Beci guccá aile bóinore dóri bari bazu sai. Hey! Añár hotá no mano de niki? Razar gaar maze bazu asíl, tat óiye de, gamar bas uçér de, gom maze táki óile, tai serai óile tolla, bazu ibá tore duji óile, tui kene hoós? Bóle, "Ó bái, maille mari fariba, haille hani fariba, gail dile di fariba. Añí kuno jinis kiyólla hoi faro ni? Tuáñr boinor zamaittú, tuáñr bonottú, tuáñr dulabáiyottú gaar diyé de bazu ibá baze ar nai, duji balla ar uggwá nai." Musolmanor raza, eto decór raza ibá de gaar diyé de bazu ibá baze ar nai. Manúic ókkol gono gono saito aiyér de tolla. Uddá uddá genguri bói táibo, gono gono saito aile. Bazu gaar gor kuaiyére duiyére fua de, kono somot nai. Manúic beci gono gono aiyé. Uddá uddá gene bói táibo buli ói. Sáta bazu óile ói, ibáre añí gattú kúli no loi de, kúli no loi de. Ó duniyar insán ókkol, raza ókkol baade, Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi, uggwá bazu óile duniyar maze zindigi beci dóile, ibá Allare ekka ekka dóraiyé, beci dóraiyé. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihir bibi Fatemare, raza ókkol baade daiyóre, "Ó bibi, tui ki añáre sós, naki tor cúna sós?" Bibi hoó, "Daiyóre, de, en óile tor cúnar uore zedin asé, bekkún di fela, bekkún di fela. Ar tui musolmanor Baitul Malor maze bajet nai, Baitul Malor maze bajet nai. Musolmanor Baitul Malor maze foisa furai giyé goi. Gorib gurubare modot goríbolla mottú hono zagar maze foisa nai. Tor cúnar uore bekkún dór dóile hono zagar beci giyé ni. Musolmanor bengor raza, razar bengor dóraibólla tor cúnar uore di fela buli ói." Musolmanor raza óiye mottor Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi nizor bibir cúnare beci felaiyé, gaar maze horos gorí bekkún beci, uggwá bazu duniyattú furai giyé de no na, furai giyé de no na. Allare ekka ekka dóraiyé, beci dóraiyé bái. Allare Umar ibn Abdul Aziz dóraiyé de tolla. Ibar decór sóol ki ói giyé? Ó Rajmobilor maa boin ókkol, ó Rajmobilor juan ókkol, ó Rajmobilor fiyañci bóggu ókkol, añí edde honi zodi Allare dóraite óile, Rajmobilor ducmon ókkole mor bái ókkol kissú gorí no faribó, kissú gorí no faribó. Ducmonore Allah Rabbul Alamine añí edde onore sói gorí Allah faida gorí dibo. Ki gorí dibo bái? La nafi'a illallah. Nafa de Allah ar ki asé na? Nafa to bái. دنیا میں نفع دینے والا کون ہے؟ نقصان کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ جو بندہ اللہ کو ڈرے گا، جس بندہ کے دل میں، جس بندہ کے دل میں اللہ کے خوف و خشیت ہوگا، اللہ اس کو ہر طرح کی عزت دے گا انشاءاللہ۔ Dibo na ki no dibo bái? Abar dibo na ki no dibo bái? عزت دینے والا کون ہے؟ Hoilam de bái, بے عزت کرنے والا کون ہے؟ Izzot loito mone, be izzot loito mone. Kiyólla bái? Izzot loito mone, sormanor sáte duniyar maze zindigi goitto mone naki be izzot zindigi goitto mone? Sormanor zindigi goitto mone hoile Allah formar de, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Ana bái, sóra. Aiyó bái, ebela Allare dórai dile, ana bái, Allare dórai dile guná gorer de, guná to baza naibo. Só bái, só bái, ar ya añárar decór baba hoiccé, bái asé de, zune morir nomazor fore babar gúañti bát háiye, har gúañti? No mato ká, har gúañti? Babar gúañti bát háiye, babar bát háiyere azan diye matro bát háiyere mosjidot giyói. Mama ola dorbar diyere uzu banai mosjidot giyói. Hé? Bodda bazarot giyói. Hé? Dóbordar sinin nagiyói. Kúilla dóiye mouka háli fai, aste gorí adinar bóli sóil dui cér aní loi, bitta gilot gorí. Hoi cér aní loi, dui cér aní sóil loi, bitta gilot gorí. Yá to fara dikka, dui cér dikka ekkan babot de bóttu sur gorí loi, onno lamba gorí loi. Hoçé goillé? Lamba gorí loi na loi. Buzó to? Bidun gorí. Bidun gorí de musolmanor fua. Ki saibolla? Ki saibolla? Ki saibolla? Ekkán ektitor filim saibolla? Yá to kelafor bol saibolla? Kelafor ki saibolla? Kelafor bol saibolla na? Wallahi, bazo hoitte hoitte din ain, ar rasta bana dekí dibo. Hoitte hoitte notun asé de, bed ne, gumot turi, mukut to no duwe, turi pen dalane takot, saat de, ki jani bole. Ki saat de? Jani saat de, Kuran Córif no bole ya. Kuran Córif no bole, muri jani saat de, ki bo? Hoóde Arsenal loi Liverpool hoóde aisi. Arsenal loi Liverpool, Chelsea bol de musolmanor fua. Ana, ekkán ektitor filim de musolmanor fua. Ana, ar bái, ar dustaro loibo. Baba jamatot giyé no dekíri ni, mamma adinar maze nomaz foredde no dekíri ni, bodda bazarot giyé no dekíri ni, imam saheb mosjidot giyé no dekíri ni, abar tar dui cér sur gorí loi, dui cér sur gorí loi, lamba gorot giyé to dekí no, Allah deké ne no deké bái? Abar Allah deké ne? Allah torfó diya asé ne? Asé ne? وهو معكم أينما كنتم. Abar tui zere zabi za, ere mati Allah asé, Allah asé, Allah asé na? Allah asé ni zabe? Allah ye hoiyé de, إن ربك لبالمرصاد، إن بطش ربك لشديد. Allah tor beci doro buli hoi, Allah hoi de, ya na banda, tottú zodi dilor maze Allah dor asé de óile, tui ar bidu zai faribi na. Faribi na? Ói faribi na? No faribi. Hola. Eilla ar buzón ki? Eilla onno bái dua ki? Manúic ókkol, manúic ókkol duniyaittú entekal ói zonor fore, hailla dine kiyamotor maçor maze zonor fore, Allah Rabbul Alamine kiyamotor maçor maze zedún manúic ókkol uiththé, un beggúnor bútottu basi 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 sai sai Allah hákki dibo maincóre, arcor tole ki dan goribo? Añára to buli, tuáñra wazir hákki dibo niki? Ki dan goribo Allah? Hákki dibo maincóre Allah taala arcor tole zaiya? Ei, hudu tuka manúic uthé ba. Hákki dibo mura hoiyé nai. Ek kisim, fúnno? ورجل دعته امرأة ذات حسب وجمال فقال إني أخاف الله. Há. Uttor farar maiyafuaye, doc farar sáñt óiyoré, há? Mogoribor fore ecar nomazor baade dawot diye. Ki goríbolla? Mobailor maiddome hóbor de, ó bái. Babaye jomatot giyé goi, mammaye gumuror maze ramali berai giyé goi. Gura uthi aiyé zanat giyé goi, jomatot daiye napura motor giyé goi. Gór ebba háli óiye, aile ai fariba. Aile? Kiyólla hoódde? Bacca bolla? Kiyólla dawot dite bái? Tara noam fonsam goríbolla, zena goríbolla. Kiyólla dawot dite de? Kiyólla dawot dite de? Zena goríbolla dawot dite taimot. Ite moukare gori buzi. Ite babi zadde, zibaye añáre dake, iba honno sai maiyafua goi, demakor maze babi zadde, iba de dor maze di, iba roke doriye beci cúndor. Nobiye hádis corifor maze, امرأة ذات حسب وجمال. Ek maiyafuaye dekké de, ze maiyafuar guccí ó barik, ze maiyafuar rong ó barik. Ki ó barik, ki ó barik? Namate. Ki ó barik, ki ó barik? Guccí ó barik, rong ó barik. Rong ó barik óile, guccí ó barik óile, ita to se wanda goribo no goribo bái? Se wanda gori. Abar na, zena goribolla dui bara, uttor bara giye. Uttor bara zai bade golar mari, riling bai uri gum goro bai re, harar buli goi. Hoçé buli goi? Harar buli andar gora diya, lait ta diba di, ore rang diba di. Alar zagar maze maiyafua morotfua duniyat no loiye. Dui ki óiye? Dol óiye, honikka no deké, honikka no fúne. En thaimor maze Allah Rabbul Alamin morotfuar dilor maze hedayot dali diye. Morotfuar dilor maze Allah ki diye? Hedayot diye. Maiyafua hoó de, ó boin. Morotfua hoó de, ó boin, tui añáre dawot diyo, bái, aijja tor baf o nai, mor baf o nai. Tor bafe no dekér, mor bafe no dekér. Tor maye no dekér, mor maye no dekér. Tor báiyaindíyo no dekér, mor báiyaindíyo no dekér. Tor imam sábo no dekér, mor imam sábo no dekér. Tor sordariyo no dekér, mor sordariyo no dekér. Kintu tor sordar, añár sordar, tor baf, añár baf, tor ma, añár ma, tor bái, añár bái, tamam duniyait zedur insan asé, beggúnore foida gorí azar, la ilaha illallah, Allah ye dekér de no ne? Hone dekér? Hone hoó de bái? Abe hone hoó de? Morotfua hoó de, Allah ye dekér buli ói. Maiyafuare morotfua hoó de, maiyafua. فقال إني أخاف الله. Ó maiyafua, ze Allah ye dekér, Allah ibare mottú dor lager, mottú dor lager. Hare dor lager? Allahre dor lager, engoi. Maiyafuar bisanattú aste gorí morotfua neeli, abar bisanattú baki táile zuddo óile, Allar nobir pak zubanor maze, ella morotfuare Allah kiyamotor marar maze nile, Arcor tole saiya dan goribo, alhamdulillah. Hare dor lager? Hare dor lager? Ó banda, aiyó bela. Allahre zodi dórai, duniyait izzot fai. Faiye né? Faiye né? Lake wake giyane ka hoiye, no faiye né bái? Faiye né na? Ó banda, Allahre dórai dile, kiyamotor marar maze nile Arcor tole saiya fa. Arcor tole ki hoiye? Saiya fa. Añára beggúne zano de wake wa. Ki? Ar bái, ar dosto, Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha, Rosulor fua, házir fua. Rosulor fua Fatema, hár bou? No matiba, hár bou? Hozrot Alir bou Fatema entekal ói zonor fore, koboror maze di félaiye, ar Abu Zar dhak mari hoór de, "Ó kobor, أتدري من التي جئنا بك؟" Ó kobor, tui koboror bútore zedde ibá maiyafua hoi farar na, هذه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ó kobor, ibá Rosulor fua, ibá hár fua? هذه زوجة علي كرم الله وجهه. Ibá Hozrot Alir bibi, hár bibi? هذه أم الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما. Ibá Hasan Husenor ma, hár ma? Hasan Husenor ma óile kene de? Hasan Husenor ma. والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Ze Hasan Husen jonnotor hotá bonda sordar óibo. Ana bái, Hozrot Ali hoó de bata? Hozrot Ali hoó de bata? دنیا شجاعت سے تیری نام رہے گا، اے علی تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Duniyar maze kiyamot aiyé foijjonto Hozrot Alir bahaduri loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo, alhamdulillah. Hozrot Ali ekka ekka bahadur accíl, beci bahadur accíl. Ella bahadur accíl de, Hozrot Alir bou óile, Hasan Husenor ma óile. Rosul óile de, Rosul bonna bekkún dile to. Hon Rosul ibá? Ze Rosul no to, Allah, Allah giri Allah zahir no goitto. Rosul óile, Hozrot Alir bibi óile, Hasan Husenor ma óile. Sai! Ó kobor, ibá loi biyadobi goribi. Hone hoó de? Hone hoó de? Kobor óile hoó de Abu Zore. Eddur maze kobore hoó de Abu Zorore, "Ó Abu Zor, ما أنا موضع عظم ولا نصب، إنما أنا موضع عمل صالح." Ó kobor, ó Abu Zor, añí Rosulor bái no sini, Hozrot Alir bou no sini, Hasan Husenor ma hare na hare. Nauzubillah, summa nauzubillah, poyambor óiye de, Hasan Husenor ma óiye de, Hozrot Alir bibi óiye de, zodi Allare no dórai iman amol banai no fari de óile, ibare añí kusi bane, eda hor katte no oda hon niyom boi, eda hor katte no oda hon niyom boi. Nibo naki no nibo boi? Tóile mor bái, mor buzurgo, kobor maze cánti faile, mutun zabor kuwore cánti faibo de na, Náki Allaré dhorailé cánti faibo de? Allaré dhorailé kobor de cánti fa. Allaré dhorailé duniyat izzot fa. Allaré dhorailé kiyamotor maidánot maze gele arcor tole maiya fa. Arcor tole ki fa? Allah laibo na? Laibo na? Ei zara Allaré ki gora foribo, no foribo? No fore? No foribo? Ei! Ó fordanocin ma boin ol, zenar biyaram decor maze beci óiye, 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 óiye. Musolmanor maiyafua, musolmanor maiyafua. Tore dui fuar ma banaiyóre ek fuar ma banai. Tore suamiye tolla boli bidecor maze sofar gorer de, tui zindigi goríbolla, tui duar cúndor gorí soli faribálla, tor golar maze sunar siyó laibolla, tor gaar maze dami dami uán saɗaibálla, tui tor tor gúm zai faribálla, tor beçaye bidecor maze sofar gorer. Gorer né ki no gorer bái? Hoçé giyé beçain? Saudi Arob giyé, Mokka giyé, Jidda giyé, Modina giyé, Malaysia, Kuala Lumpur, Indonesia, Canada, Brazil, Italy, Sweden giyé. No lage? No lage bái? Giyé bóli thaimot musolmanor maiyafua, tor beçaye no deker bóli, há? Fuaye aijjó gura bóli, tor bafe no deker bóli, morot tor bafe no deker bóli, andár górot diya, ó banda, utor bafor morot fuare dawot di, tor beçaye no deker bóli, ói zena gorer de musolmanor maiyafua, beçaye no deker ri, Allaye deker né, ó bái? No mate. Allaye deker né? Allaré dhora foribo né no foribo? Allaré zodi dhora foribo, Allah Rabbul Alamin arcor tole saya dan goribo, alhamdulillah. Allah arcor tole saya dan goribo, are goribo na? Waz to goribo, ekটু বুঝতাম। Ar bái, dustó, buzurg, abar beci waz gori zaini. Ar bái, añí aijja mouzu tuwai no laibo, tuwai no. Ze waz fúnile maincór to guná gorai no. Ó bái, Allar dor dilor maze hoile de maincé guná goribo na ar? Hotá goribo na? Ken hotá? Ken hotá? Ebar nizor maze halai da sur gore. Ki sur gore? No gore? Halai da sur gore de thaimot. Halai dar girose no deker. Hono deker? Halai dar girose no deker, Allaye deker. Banda Allaye deker bóli, ói Allaré dhoraiyé dóile, ar haliya sur gorá aibo na? No aibo dóile banda, duniyait izzot fabi, koborot izzot fabi, Allar ne kiyamotor maidánot maze gele, ó banda, beggúnor uore arcor tole saya fabi, alhamdulillah. Arcor tole ki fabi? Accá, bái, accá, hotá buzai aó. Duniya yián furai zonor fore, manúic kiyamotor maidánot maze zonor fore, damot dóijjat bácibo, kiyót dóijjat? Damot dóijjat maze báca foribo. Ere bel ziyán asé yián, ek mail lama táibo, ho mail lama? Ek mail lama táibo, ar ere hoito mail ek ek bel cún matá anir óla loi lama táibo. Matá loi to cún matá anir óla loi. Matá loi to zodi engori cún matá anir óla loi, hoddúr óibo lamba? Eddúr ar eddúr óibo giya. Ene bái, eddúr óibo giya, eddúr bái. Abar bel yián, yián no kuri 30 lak mail uore bel. Yián eddúr gorom gorí dile, cún matá anir óla loi dúr lama táiye. Abar bel ekka ekka gorom óibo, beci gorom óibo. En goromor thaimot manúic ókkol mar bái dúr óibo, kiyóttu ek turgila gam, ar kiyóttu keng otturor dur gam, kiyóttu anor dur gam, kiyóttu ranor dur, kiyóttu keilor dur, kiyóttu nagiror dur, kiyóttu singar dur, kiyóttu golar dur, kiyóttu zaimor dur, kiyóttu galor dur, kiyóttu nakor dur gam. بقدر أعمالهم, ki mutabek? Amol mutabek, ki mutabek? Zar zeddúr amol, eddúr gam. Eddúr gam óibo de maze 50 házar bosór táa foribo. Házar bosór. 50 házar bosór gorome táki no fari, gamot dóijjat baki baki táki de manúic ókkol. Abar táki fari manúic ókkol. Allah Rabbul Alamin kiyamotor maidánor mamela asan goríbolla suwariskar tuwaibo. Ki tuwaibo de? Hone? Kiyamot gile manúic ókkole. Suwariskar tuwaibo na, Adamore zaibo, Nuhure zaibo, hone? Ibrahimore zaibo, Musare zaibo, Isare zaibo, faribo na, faribo na? No matibo. Faribo na? Faribo de, zata diba hon, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ami naki no bái? E Rosul ibare kiyamotor maidánot maze zai, añáttu Ekkena gorí lot faito mone, lot no faito mone. No mato za? Ze nobiye sufaris gorí jonnotot di faribo, e nobi bar loi kiyamotor maçor maze zai lot faile óibo né, lot no faile óibo? Lot faile óibo, no faile óibo, yián babote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze formar de, aiyó bái, aiyó, fúzo, ekka bóle añí waz gorí dim. Deri goijjó bái ar. Añí itara fúni, Allah tiya no bái. Abe bái, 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 fúni. To báiya. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahaba Muaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu bóle, ói, ibáre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Modina Corifottú bout beci duine, Yomon hoi ekkán zaga. Makka Corifor duine border. Makka Corifor duine ki hoiye? Border maze ekkán zaga asé, Yomon buli hoi. Ei Yomonor maze Hozrot Muaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu re Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e amir banai fathar. Ki banai fathar? Za, Yomonor maze za. Ar tor bútore dui bela manúic lage de, ere tora añí fathare ói diba. Diba de mor bái dosto, zeilla ar fua, tin kila zargói dóile, bafe fuare zebor maze tiañ zolai di, ano bái, fuare madrasat nize diloi, fuare bafe barai no de, tui no mato ba? No de, barai no de. Zeilla ar nizor fuaindóre gottú nile barai di. Héilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam o Hozrot Muaz radiyallahu ta'ala anhu re gottú niliyóre barai de, gottú nili barai de. Modinattú nili ki de? Duwá mikká barai de. Barai dibar somot nosiyot gore. Zeilla bafe fuare nosiyot gore, ó, silla zor gorí zaiba de, ami sabor hotá manis, sáti ókkol hoijja no dis, tiañ furaile añáre beci no dis, e nosiyot gore de. Yá, yá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e Hozrot Muaz ore Yomon fathaibar somot nosiyot gore, ó Muaz, sai, Yomon zaiyóre zehón manúic ókkolor uore duniyar maze ayaci gorí Allare fora félai zai, Allare fora félai zai. إياك والتنعم، فإن عباد الله ليسوا بالمتنعمين. Ó Muaz, sai, Yomon zaiyóre beci nemot gorí Allare fora félaibi. Allar hár banda zun ar zun nemot gorí Allare fora no féle, Allare fora no féle. Hare nosiyot goijjé bái? Muazore nosiyot goijjé Rosule. Ar nosiyot gorí gorí ere Rosul suwarir lamat, Muaz suwarir uore barai didi, barai didi zar. Zai zai zedún nosiyot gora fore, e nosiyot din de ki? Allar nobittú zedún nosiyot gora fore, beggún goijjé fore. Hozrot Muazore fura gorí Allar nobi formar de, "Ó Muaz, لعلك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا." Ó Muaz, Yomon zaiba de kintu aiyóre, abar Modina Corif aiyóre tui more loi no fariba Allah, more loi no fariba Allah. Ai! ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري. Ó Muaz, Yomon zaiyóre tui mor mosjid dibi, more loi no faribi. Ekkán gorí gile mor kobor dibi, more loi no faribi Allah. Ana hoddé. Na, ta bái? Allar nobi formar. Ekbar mare Hozrot Muaz ttu zukor bani aiyé ói. Hozrot Muaz Rosul formar de, "Ó Rosul, ze Yomon zaiyóre aiyóre no bái, elle Yomonor dor maincór zattú no lage, era Yomon zaitam no. Onore sai zattú de mane zibon háraiyum de, Yomon zaitam no." Rosule formar de, "Ó Muaz, Allar nobir cehera tuáñra, Allar nobir horal dor. Allar nobir dikká horal dikká tuáñra zaga foribo, zaga foribo." Zogói. E mor bái, Abdul Saud, mor Muaz, tai nori. Sobettú mani eri di buzuri buzuri ane. فبكى معاذ جشعا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir judair maze, Allar nobir firakotor maze, Hozrot Muaz radiyallahu taala anhu hañder. Muaz radiyallahu taala anhu ki gorer? Hañder de, sókor faní nore Allar nobiye fusi lor. Allar nobiye ki gorer? Mor bái o dosto, Hozrot Muaz, ó Muaz, no hañde. Zagói, zagói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Muazore ahéri nosiyot gorí, sókor faní nore, dinore, hañder dinore, nizor cador mubarok loi fusi lonor fore, Hozrot Muaz ottu beci guzori hañder. Muazore Rosule itminan der, ó Muaz, no hañdo, no hañdo. Aijja duniyar maze tui Muaz loi, añí loi ahéri mulakat óiyo. Hailla benar kiyamotor moidanor maze zai, ó Muaz, tui añár loi beggúnor agottú dóri faribi. Zodi tui Muaze duniyar maze ekkán ham gorí faro óile, tui Muaze ham gorí faro óile. Allar nobi formar de, ó Muaz, إن أولى الناس بي المتقون من كانوا حيث كانوا. Ó Muaz, tui moni no, duniyar maze mor ummotor maiyafuwa morotfuwa ókkol zune لا إله إلا الله محمد رسول الله kalima foijjé musolmanor maiyafuwa morotfuwa asé, imandar maiyafuwa morotfuwa ókkol ze ók, ze ók, buzí faijjó né hotá no bái? Ze ók, ze ók, ita Allah beggúnor agottú kiyamotor moidanor maze dóri faribo, ze Allare duniyar maze dhoraibo, alhamdulillah. Ze Allare duniyar maze ki goribo? Ze Allare dhoraibo, tokwa, Allar dhor dilor maze tákibo. Ella manúic íba, ella bena kiyamotor moidanor maze gele, añí nobir loi beggúnor agottú dóri faribo, dóri faribo. Ki dóri faribo? Dóri faribo. Tóile mor bái dosto, Allar dhor dilor maze táile, duniyait izzot fa, koborot izzot fa, hácorot sáya fa, arcor tolot sáya fa. Kiyamotor moidanor maze gele, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi beggúnor agottú dóri faribo. Beggúnor agottú ki ói faribo? Dóri faribo. Tóile ze sompotti yián maincé zuraile, Rosul loi beggúnor agottú kiyamotor moidanot dóri faribo. Kiyamotor moidanor maze gele arcor tole sáya fa, koborot izzot fa, duniyait izzot fa. Yián óilde ki ó bái? Yián óilde ki? Allar dhor. Te Allar dhor yián, mor bái o dosto, añí dhore zodi Allare dhorai dile, ó bái, ó bái, añí ehón hoilam de, wakiyar maze onora buzí faijjó de gó. Añí acá gorí de onora beggún añáttu bari lomba. Te añí ze hotá yián hoiyí, beci gairot loi, beci ahazari loi hoiyí bái. Ó bái, aijja duniyar maze añára zedún guná gorí, endilla beggún gorí fari de kiyólla, Allar dhor nai de tolla. Har dhor nai de? Ó banda, ó banda, ó banda. Añára decor maze biya cadi gorí, decor maze házar din. Ana bái, har dhor nai de? Ze maiyafuwa morotfuwa Allar dhor táibo, ite házar óibo na? Kiyá? Hábaiya hon? Allah. Házar hábaiya na? No fare. Zena goredde banda íba, Allar dhor asé de nai de gorí faredde, Allar dhor asé de zena gorí faribo na? No faribo. Tóile ala asol kiyas, zedún duniyar maze guná, in beggúnottú basite mone hoile, har dhor táa foribo? Allar dhor táa foribo. Allah Rabbul Alamine ahéri zomanar Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor maiyafuwa morotfuwaye hedayot faibolla ze uggwá ain buk diye, kanun buk diye, e kanun buk dibare Kuran buli hoó, e Kuran íbaye rasta dahaibo de hare bái? Kuran ibá mutabek soli faribo de hone? Zibáye Allare dhora. Zibáye hare dhora? Allar Kuran ki hoó de? ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Alif lam mim, ibáre Arobi bácar maze hurufe mukattaat. Ella hodún Kuran Córif lofzó asé. Alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, ain sin qaf, Tuaha, Yasin, endilla lofzó hodún asé dé, unor huruf mukattaat. Unor mani, unor mani ki? Hono fanga uri hoiye ma moijja to unor mani hoiye na? No. Kiyólla no hoiye bole, ekkán mesal hoi ai. Zamai bisana di. Buare, Nauzubillah. Raitor 12 to bazi giyé, dadi ete nami zai, zamai ki diye? Bisan di. Zamai ki diye bhai? Bisan di, thandar botol loi, air filter bandi loi, gola di. Itara kamrar bútore thandar botol, ottu ban loi, air filter bandi kuli, cúndor gori dulha dulhaine, izzotor sáte boiyore, aramor sáte boi, hái hái gura gura hotá hoór. Gura gura ki hoór? Hotá hoór. Dadi ete nani bar kula asé, uné han lagai di buzte fare. Kintu buzi no fare. Gura gura gal mate de gune, kintu ki gori fare? No mate. Buzi no fare. Fozor azan diye ar dadi ete dadi nati, uçó, uçó, uçó azan diye. Dadi dadi nati cúndor gori uçiyore, uzu banai nuwal foitte giyé. Nuwal fori aiyore nasta goitte goitte de dadi ete nani dá tuáñra hoódde, o nati, raite raite tuáñra odin gura gura ki hotá hoila din, ki añta hoó na? Hoó na hoódde, hoó na hoódde, dadi, dadi ete naniye gura gura ki hotá hoi din, fusár loito zar boli, dula tu huwa foribo na? No mate. Foribo na? Dadiye fusár loito sar boli, ita to huwa foribo na bhai? No foribo. Hon na dorhar na? No. Dadi fusár loito, be fusár loito. Eilla hotá i hoó niki? Foila raite tui lofzó diye de, acek nui azor hotá ókkol, bout kessú no hoibo faribi. Ei dine raite tuáñr to raite gelam de, añí raite giyé de, tuáñr follower kemon gelam de niki? Tuáñr duk faisí raite gelam de niki? Tore to raite giyé tui ende no mati giyé ba azu. Be hoódde, añí to kúb manúic manúic baba golo mati giyé niki? Ende ele gura gura hotá hoódde, dadire huwa foribo na bhai? No mate. Huwa foribo na? Dadi fusár lodde kiyólla, kine di fusár lodde, ahol nai di fusár lodde. E no na bhai, ar bhai, o dustá, zeilla acek macuke dulha dulhaine kamrar bútore gura gura hotá hoódde, dada dadire, nana nanire huwa no fore. Alif lam mim. Iman diyo, Allah Rabbul Alamin, Forwardigar Alome, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi gura gura hotá hoi din, ummotore huwa no fore, dada dadire huwa no fore. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Ina mane Allah beci zane, ar to no lagi. E hoódde. Toi añí fusár loile dá, bekuf di fusár loi niri. Na, subhanallah bhai. Accha. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ei Kuran ibár maze hono kissú cók nai. Kuran ibár maze ki nai de? Asé na cók? Kuran cók asé na? E cók goródde asé na? Óile mato na. Ei Kuranor maze e cók goródde asé na, mane kiya? Nai de? Cók goródde no táke de bekkún imandar ói zaiyé. Kuranor uore iman nai de, huzur nai de duniyait. Asé na? امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، اقبال بھی مستے میں پندار بھی ہے، ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے، سکڑا ہے کترینا مت بیدار بھی ہے۔ Hello bhai, Kuranor maze cók goródde bout beci ummot duniyar maze asé. To Kuran to cók nai, o? Ira mesal óilde bhai, ane, ek góror maze nabali zan. Ze óibo nabali dile bou na ki óibo? Iyanor babote bafe biya gora goríbolla, dada, dadi, nana, nani, sasa, zeda, zedún asé, eran ucit bekkún dai. Bát tat hábai bari bekkún ki buzón nei. Futuni de hon ar sar, haron, furai chairmanor nati, Fonga Muhsin sábor fua, Masha bor bái, fua yó hale sá mori zaibo. Dile buzón na? Dada dadi nana nani bekkúne ki hoódde, ek awaze, bazi. Fulan ciyarmenor nati óile, Murtuz babor fua óile, Maasá babor báifut óile, fua óile Háfez sáb, moulovi sáb, zudi gilol óile, éilla fuain fabi hoóre beça, dile bondo óibo na. Hone hoó de? Dada dadi ege nana nani bekkúne. Eri dada dadi nana nani sala zedalla bad goijjé din ala zaile hoó nai. Ítara fura ailla ailla, 78 bosór táikke de. Ítara tuza lodde babe uza, futunore ramari sa dile bou mone ekka agon dongor. Keén gottó? Ite hoó de ar to dile gom no óibo. Kiyá? Ite hoó de mone mone, tuáñttu gurustan ailla harir, ailla harar dam no dileyó, dam 100 dita kini gurustan no dileyó, añí gottó gottó tuáñttu táki de, ibare uggwá aga taga tai di goijje. Alhamdulillah. Ei ar zodi amare dibe le, añí hare zai añí ki hom? Tila dile gom no óibo. Ite mone mone kar dua. Abar yo bái, ailla fuaye no dito hoór buli. Dada dadi, nana nani, sasa jeda, une tok tengo zodi anloi, babe kizir ba rabali dibo, naki Allaye tok tengo zodi anloi no dibo? Buzá no dibo hotá, diya buli no dibo? Dibo no dibo? Dibo laibo. No dibo laibo? Ulailla, tui ekzon ula aca musolman, tor hotá hone fune bola, za, dibo laibo. No dibo? ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kuran ibar cók nai buli, Abu Bakr Siddik ó hoiye, Umar ó hoiye, Usman ó hoiye, Ali ó hoiye, Saad ibne Muaz ó hoiye, Saad ibne Rabi ó hoiye, Saad ibne Abi Waqqas ó hoiye, Amr ibne Abdurrahman ibne Auf ó hoiye, Abdullah ibne Masud ó hoiye, Abdullah ibne Abbas ó hoiye, no, no mate. Imam Abu Hanifa ó hoiye, Ahmad ibne Hanbal ó hoiye, Imam Shafi'i ó hoiye, Imam Malik ó hoiye, no. Kuran maze fúnna buli dada dadi nana nani bekkún hoiye. Tui zai re, ma kudulla, ailla wa dulla. Ek dai banda Yahud ar Nasaraye Kuran ore cók gorer buli, ar Shahzad Mazlum, wali lagtini hukum hukum hisabe, tor zinda bana zaibo, tor zinda bana zaibo, Kuran or cók nai. Kuran or ki nai? Cók nai. To Kuran or Tumi kessú dibe zai duniyat Allah hoó de, هدى للمتقين. E Kuran ibáye hedayot goribo, rasta dahaibo hare? Al-muttaqin. Muttaqi aró, من يتقي من الشرك والمعاصي. Ze cirik guna, ze ene guna turasi, Allahre darai, eilla manúic ibáre Kurane hedayot goribo, rasta dahaibo. Tui mor bái, Kurane rasta dahaibo de Allahre darai ibáre. Mane, duniyar maze izzot faibo, Allahre dara dibo he. Koboror maze izzot faibo, Allahre dara dibo he. Hácoror maze izzot faibo, Allahre dara dibo he. Jonnotor maze zaibar de, Allahre dara dibo he. Ei, dara bái, Allahre dara hoó de yián, o banda, ek katta dór dór ne beci dór dór. Allar nobi formaiye, اتق الله حيثما كنت. Zere zabi de Allahre dorabi, Allahre dorabi. Allahre dorottu de banda, tottú ar guná gorani no óibo. Ki gorani no óibo? Guná gorani no óibo. Allah taala añára beggúnore gunáttu baciyóre iman amol banai de Allah, Allah beggúnore toufik ata formok. Incállah, marim to bái. O bái, aijja añárar decór maze, aijja añárar decór maze bái, o bái, zedún guná ókkol añára gorí félai, beggúnottú Allar dor nai, toba gorí félai de bái. Etolla, wazor buzá goillám de Allahre doraibálla bái. Allahre doraile faida asé naki nai bái? Etolla, Allahre ekka doro, Allahre doraile, incállah, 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 duniya jonnot boni giyé. Duniya ki boni giyé? Boni giyé. Faribo na? Allah taala faribo na? Allah to manúic homi nai. Allahre beggúne dorai, Allahre beca beci razi goríbolla, handa handa goríbolla Allar dorbarot. Allah kore añára beggúnore Allahre razi gorí duniyat tuli dilla, Allah beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Añára zedún kendiriya tuáñra 10 minit beci giyé. Tará ekkena gori munajat ó agare gora gore. Ei zaga añár tobiyot beci nasaz, matiyo no fari. Allah ye añáre ekka beci dohon imtihan goijje aijja. Ei zaga zedún hoi faillám, hoilam. Añí eddúr waz gorí faijjum de, mati faijjum de, na zehnot no aiccí. Onora berbak hágor ói giyé deki, añára dua goijjí de yián loi, Allah taala zubanottu kessú nela de yián hoilam. Allah añára beggúnore muhot óiya no banai.